Mustika Kiasan. Malam yang gelap harapkan cahaya. Ludruh hitam jadi kiasan. Matahari naik sebagai tanda. Cita-cita berhasil jadi niatan. Udara terang, fajar menyingsing. Badan pun sadar dalam bermimpi. Teringat zaman diri berbaring, kaum tertinggal jauh sekali. Sunyi senyap selama ini, suara terdengar sayup-sayupan. Mohon beserta menghargai diri, hidup melata sebagai hewan. Tidak teringat harilah tinggi, kewajiban banyak nyatalah sudah. Turun ke dunia sebagai saksi, mulut terkunci, suara puan lemah. Ikut kemauan junjungan kita, pelepas hati penurut nafsu, badan yang lemah turut bicara, jadi haluan sepanjang waktu. Kalau teringat hendak melawan, berdosa besar teranglah sudah, berlutut menekur pada junjungan, insyafilah diri, hilanglah susah. Aduh ibuku, cahya mata nanda, obat jernih pelipur hati, si tawar si dingin tiba di kepala, lubuk akal tepian budi. Kemana pikiran kaum yang kuat, perasaan halus sudahlah luput. Sejak kecil ibu merawat, sudah besar ibu menurut. Ibu bersedia untuk junjungan, mendidik anak, menjaga rumah. Beban yang berat hendak diperingan, cacian tumbuh mata pun merah. Ayah bundaku, tajuk mahkota, belahan nyawa, sibaran tulang. Perlakukan kehendak nanda semua, dalam mendidik jangan bersilang. Saat yang baik mulai datang, Kongres SKIS langkah pertama, melahirkan cita-cita berulang-ulang, guna keselamatan kita bersama. Ananda berseru setiap waktu, ayah dan bunda berjabat tangan, dalam mendidik berhati satu, siang dan malam jadi idaman. Nafsu iblis jika diturut, meninggikan diri, membelalangkan mata, menghentam tanah, menginjak rumput, banyak merugikan, laba tak ada. Sumatera maju, langkah ke muka, kaum ibu turut membantu, mengeluarkan perasaan serta cita-cita, guna kebaikan sudahlah tentu. Kekuatan hati kaum yang lemah mengadakan kongres pertama kali. Hubungan nyawa pengulas lidah, keperluan perempuan serta laki-laki. Idaman lama baru didapat. Mustika Kiasan memperlihatkan bukti. Kaum perempuan mula sepakat memancarkan cahaya kian kemari. Selamat kongres, pujian menurut kepada pemimpin gubahan terserah. Langkah pertama tak mudah luput, buat Sumatera jadi sejarah. Maninjau, 21 Agustus 1929. Alim.